ye unu agbọn, wa ghẹ ru ẹmwẹ agbọn gbe o, wẹ vbe ya obọ sa mwẹ ne erha. Ima dee, Osa ẹkun mwẹ dee ye unu agbọn, wa ghẹ ru ẹmwẹ agbọn gbe o, wẹ vbe ya obọ sa mwẹ ne erha. Ima dee, Osa ẹkun mwẹ dee ye unu agbọn, wa ghẹ ru ẹmwẹ agbọn gbe o, wẹ vbe ya obọ sa mwẹ ne erha. Ima dee, Osa ẹkun mwẹ dee ye unu agbọn, wa ghẹ ru ẹmwẹ agbọn gbe o, wẹ vbe ya obọ sa mwẹ ne erha. Wa ghẹ ọmọ ne ghi vbe erha mwẹ ye, agbọn kegha gbọn vẹ o, wa ghẹ ru ọmiọn ode kuo, wẹ vbe ya obọ sa mwẹ ne erha. Ama yọ obọ ne ọ tọ ọmọ vbe yọ ọmwa. Utọghe! Erriọ miuza mimi. U miẹn emwi ru. Otọ ni. Erha mwẹ, ẹ ọ yan. Ne ọ zẹ nuẹn, ẹ wẹ ọ zẹ mẹ vbọ. Ọ yan. A ghi a ghe. Wa rre nọ. Ẹ nọ ra gbọn si otọ. U miẹn emwi ru. Ugbẹlẹ rrie ọvan nẹ. A ma wu wọ uzọpia. Mọ uzọpia lọ mọ kha ya ku. Ọma, a gha la gbe. Oke ne u gu egbe sẹ, vbene u gu egbe, mẹ wẹ gha miẹn mwẹ. Ọma. Ye. Ẹ wẹ. A gha la gbe. Look at it. I nọ wa ẹse. Ige, vbene emwi da sẹ, ebi akẹka ma dẹ mẹ, do a viọ emwi rẹrẹ yọ vbe hot table. Ẹ jẹ, just carry one. Vbene ọ dẹ. Ayi. Evbare rre owa. Evbare rre owa. Kene evbare rre owa? Evbare rre owa, imẹ te vbe ya check dinner, a miẹn, ma miẹn evba, ma miẹn sọki ma gu ẹre na. Do a ya ọghe. Lare enu ọta ọghe. Okay, okay, ladian ọkhọ mwẹ. I wẹ evbare rre owa, I late ne business mwẹ rrie na, la wẹ disturb mwẹ wẹ na. Do hanmwẹ gbuẹ, ya check fridge, isọki ma goro na no ya. La i talọ, ikpẹ mwẹ ya guẹ talọ wẹ na. Evbare rre owa. Okay. Mẹ a rhie isọki mẹ go. Uyẹrẹ owa na, wa gba ọdẹ ghẹ. Ẹgun mwẹ miẹn rre, a na tama mwẹ, u ma vbe owa na dọkpa, mẹ i vbe yu ẹvbo egbe, ma ya khian. Wan. Ikue, ikue, a gba vbe yo, mẹ a vbe yo, ikue. Uzuọ, a da guan, a guan yọ uzuọ ne ọ ma ma, ya yo. Ẹsẹ yọ ẹre, ọ ma khẹke ne ima rẹn, ma hia wa kpa hin owa rre, ne a rhie esa ne osikpa lọ da yi. Iye mẹ kue, mẹ kue. Lahọ vbe mwẹ, ọ khẹke ne uwẹ tie owa ya, wẹ ke tota ye owa, wẹ ya gba, lahọ, lahọ, lahọ. Ẹnu sẹ, agbe, gu mẹ ba. Imade, ọnii sẹ nọ, kpẹdẹ sẹ kẹkan, ima hia gbe. Vbene ọ sẹ, ma vbe sẹ owa nẹ. Aguan, aguan, ọ zọ nọ mama. Osanobua, vbene a vbe khuẹn emọ, eh? Ewe iran ma mwẹ emwi na na, ne ọ na miẹn wẹ ọ gia ye lo, rhunmwuda toilet ni khian bọ ye obọ ni, ẹ na wẹ na do ma mwẹ ye emwa, ghe iran zagha ẹre. Oh, Osanobua. Do, a mu ekẹn ye otọ nian. I, rọta rọ nọ mwẹ, ẹ nọ yan otọ, ẹ ọ mu ekẹn ye otọ. Mẹ ọ mu ẹn yọ, mẹ ọ yan ẹn. Agbọn wẹ te, uwẹ mwẹ otọ ni gu ẹre na mwẹ ẹwaẹn. U ma miẹn emwi ne u ho nẹ vbọ, u gha hin evbare, ghẹ ivbieko. I gha rrie osẹe, I gha sẹ evba vbe ekẹn ne u ma mu ẹre, I ye shovel ya kpan mwẹ yan wa. A deghẹ uhunmwu eva mwẹ gha fian ọkpa kua. Mẹ ọ diẹn ruẹ, mẹ ọ rẹn ẹdẹ na hanmwa. I ma kha wu ma diẹn mwẹ. Wọ gha ya ye obọ ne erha mwẹ ra? Ọsẹ na kha wu, ẹ i kha re. I ma wẹ ne uwa ya mu ugbo, ya mu ugbo, a i bu owa yọ. I ya ro sẹ, ekẹn ni, I mu ẹre zagha kua. Ọ gha vba egbe. Wẹ rhie eko ne uwẹ rre. Wẹ rhie eko ne uwẹ rre. I ya ra gbe nẹ ne ọ rhie ehe o. Duhọn, wẹ rhie eko, wẹ jaji uwẹ do vba mẹ emwa na. U rhie eko. A deghẹ erriọ ghi do de fi wẹ na ye je owu uwẹ eva khian vbe amẹ emwa na, I filẹ ẹbọ kua. U rhie eko. Ọ ma, wẹ mudia ẹghẹ rrọọ nẹ, ọ wẹ do vba amẹ vbe ẹvbo na, u tọ ghe, a ko. Say that when you young, you young, boy. A ghi gie yo na rhirhi sẹ owa, ẹ wa khọ. Problem. Yo, yo, yo. Ma rhirhi wẹ na make na kpua. Avbe daddy vbe iran rre vbe na, anywhere na rhirhi yo, iran wa rhirhi rre. A rhirhi rre, Osanobua. Yo, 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 yo. Na, wẹ Mister Efe sẹ ye na khian? Ọ nọ. Okay, that's good. But ya take me any of the immediate or... Okay. Ovbi ẹ nọ diọn okhuo na. Oh, that's good. And you? Okay, the in-law to be. In-law to be. Anyway, we are police officers. Okay. Oh, no problem. Oh, no, no, no. It's just that there was a fatal motor accident along the express road. Accident? Inside the vehicle, we found a diary and an ID card. Ah! No, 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 no. There's no problem. We are all right. Take care easy, eh? Yeah, come for there. Maybe any of the relative can come and, you know, do identify the corpse. Corpse? Are you saying that they are dead? Something like that, but there were a lot of people in the vehicle. So two vehicles are not... Okay, we'll be on our way. Ma wa de baba. All right, that's good. Please make it snappy, all right? No, no, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay. Oh, when I do it, that's okay, that's okay, that's okay. Imade, Osa gun mwẹ de ye unu agbọn, wa ghẹ ruẹ emwa agbọn gbe o, wẹ vbe iran obọ sa mwẹ ni ra. Imade, Osa gun mwẹ de ye unu agbọn, wa ghẹ ruẹ emwa agbọn gbe o, wẹ vbe iran obọ sa mwẹ ni ra. Imade, Osa gun mwẹ de ye unu agbọn, wa ghẹ ruẹ emwa agbọn gbe o, wẹ vbe iran obọ sa mwẹ ni ra. Wẹ sẹ. Ẹdẹ ne uwa i mu ma ye swimming pool. Wẹ wa vbe na kẹdẹ rẹ a je, and I'm so busy. Wa vbe mu ma ye Mister Big so. Okay, ya mu ẹ ye weekend na. Okay. Let's try weekend. Let's try weekend. Let's try weekend. Boss, yeah. Ma ye rọ pa weekend. Du wẹ na yo na, ti ẹwẹ nian. Ma yọ ni kha vbe dẹ yo. Boss, yeah. Like vbene uwẹ ya guan na. Ah, weekend ya wẹ cleaning now. Wẹ de ne ọ wa disturb my weekend, eh? Ọ rhie erriọ gbe. Honey, come on, you know. Wẹ ne ọ ye evba re? Ẹ o te fan nọ, wa ka ta ne ọ rre uwẹ ma ro. Ibata. Awa. A lace. Awa. A chain. Wẹ fo vbe chain? Okay, it's okay, it's okay. Ẹ nọ ru wẹ. Brother, ma vbe beg nẹ. Yeah, next time, next time. ọ wa ye vbe Sunday, ẹ ya. Problem. Ma ya do kpa. Yeah, wẹ mi, no, brother, ọmọ kini wa rhulẹ rrie. Wẹ mẹ block ya. Hey, brother. Ọ si wẹ na wa o. Brother. Oh, wẹ na ta ni o. Okay. Okay. Bye bye yo. Ẹsẹ ọkpa. Bye bye yo. Bye bye, wa ka da. Zegbe. Egbe ẹdẹ ru mwẹ yi. Ọni a tun agbẹ ra nọ na. Egbe ru mwẹ. Ọni rẹ kora wa so ni. Maybe ayọn ne u wọn na nọ, egbe wọn ba ẹre, ọ fo. Ao. Ah. Sazẹ vbọ khin? Egbe rẹ wa khin. Ẹko. Ẹko, ẹko sẹ mwẹ. Vbọ wẹ ẹko? Ẹko, I ma rẹn. Vbọ nia khin? I ma rẹn. Madam. Ah. Ah! Sazẹ yo. Ah! Ah! Sazẹ, ẹ o, ẹ o. Wa gu mwẹ rre o! Sazẹ, Sazẹ. Sazẹ, ẹ o, uwu na. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Sazẹ, ẹ o. Ẹ o, ẹ, ẹ. Sazẹ, no, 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 no. Sazẹ, uwu ẹ o. No, Sazẹ, na o na, Sazẹ, na o na. Iye mi rhọkpa, Sazẹ, ẹ o. Ah! Ah! Vbene a ya vbe kun emwi nia. A si a wẹ ya call mwẹ ba wẹ emergency hospital. Ha? Okay, kule kẹ ne u ni a mu la theatre ni wo. Wẹ wẹ ne ima vbe igba khian deghẹ. A i gba khian. E doctor wẹ khian, wa rẹn ya uwe, uwe. Ẹ wẹ khian unu ga, unu gia khian, enu wẹ de ta na, unu wẹ ta na, ẹ la mẹ họn. Wẹ gi mẹ la, gia la wa ni ma, ni ma vbe wẹ a khian. U vbe lele mwẹ hospital? Yeah. Mẹ kọ ni. U kọ ni. Okay, okay, okay. Do mu egbe ni lele mwẹ a khian. Mẹ ghi yo, wẹ jẹ, mẹ mwẹ kene mẹ rrie. Okay, pieces ni a mu la, ni a La tọ, tọ, u ma vbe miẹn ke ọ vbe nu a vbe fi asọn na, na vbe nu gbe ke odọ. Tọ, tọ vbe, tọ, tọ vbe, tọ, tọ vbe. Iran mu la theatre nẹ. Wẹ ne u fi eke ọvbehe, ne u tota vbe. U ma miẹn ẹki ne uwa ye ẹdẹ fi asọn na, uwẹ vbe ọghe ẹdẹ nẹ na. Boghian. Ituọ boghian. Boghian. Te uwẹ ne ọ rrọọ mwẹ kọ nẹ? Ya ne ọ rrọọ mwẹ kọ. A fo ni wẹ, a ma kpele ẹkẹ na theatre, you can add. U ma kpele yo. Ẹ kpele ẹkẹ ni a wu. Ọ gha wu. Egbe mwẹ nọ, egbe erha mwẹ nọ, abi egbe iye mwẹ, vbe ọ kan mwẹ kan rẹn. Oh, vbene a ghi na hospital mwẹ khian na wẹ, a mu asọn a ghe te emwa gbulu, ọnii ye ruẹ. Wẹ i ta ẹre nẹ, ghẹ ẹki ne u ka do. Uwẹ khian ka ghẹ ivbi ibelikpo ne u mu ne lele ehia khian na. Ghẹ, lawo, I ma rẹn ẹre tama wẹ nọ, ẹ wa gbọn sha wẹ ni, nonsense. Erha wẹ rre vba wọ, ọ wẹ ne u wẹ, ọ, ivbi ore. A si ẹvbo. Nẹ, e bread vbe ikoki vbe evba. Emwi na wa. Iya, vbene ọnii vbe khin na. Vbene I vbe kpa rrie ẹki, I vbe ya du ẹki. Ah, wẹ ọ ka vbe sẹ owa khẹ mwẹ. Wẹ vbe la kọlọ ne I vbe lele ẹre. A ma rẹn ọghe obọ na sa mwẹ obọ na, obọ na sa mwẹ obọ na, egbe ya wọn. Sa, ya mẹ viẹ. Ẹdẹ. Emwi vbe vbọ la o. La o, vbene I wa ghe wẹ na. Te I ho ni fi wẹ vbe. I yo kpe oya vberriọ. I yo kpe oya vberriọ. Uwa ku uwa khian ya zẹ. Ba khian mẹ. Awa, I rrie. Wẹ ka lele ẹkhẹ mẹ. Wẹ lele ẹkhẹ mẹ. I rrie ẹnu ẹtin mẹ hia rriọ. La sẹ yẹ. Mu mẹ. I ma miẹn ne ọ die, I ma miẹn ne ọ die, erha mwẹ gu mwẹ o, I ma miẹn ne ọ die, I ma miẹn ne ọ die, I ma miẹn ne ọ die, Osazẹ gu mwẹ o, I ma miẹn ne ọ die. Ẹ o, wẹ na. Imade. Imade. Vbe imẹ tota ye emwa, ẹ u na do a viẹ vbe abaviẹ na. Ẹmwata Ẹdo gele kha wẹẹ, azẹn ne ọ gbe ọmọ, irẹn ka sẹ evba, irẹn viẹ sẹ. Ẹn? Uhunmwu dan ne ọ gba bẹ. Wẹ na, vbe ugberra gbe iye uẹ gbe ọse ruẹ vbe Osazẹ nẹ, u ẹko họ ehiẹn emwa rre. Iye erha mwẹ vbe enikaro hia rinmwian. Ne u sẹ emwi iran sẹ owa mwẹ ra? I khama ọmọ na. Ẹ o, ọ na re eve ne uwẹ ghi ba viẹ na, ne a ghẹ mu uwa ro vbe egbe nọ ra? Ne a ghẹ mu uwa ro vbe egbe. Ota hẹn khọle, ota hẹn khọle tọmọ, wẹ na. Ọ gha da mwẹ nu egbe. Ghẹ, uwa rrie eke ne u ya mu Osazẹ tọnnọ ye vbe odọ, ne u ya viọ Osazẹ evba. Lahọ, lahọ. Osazẹ, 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 ọ gha ma. Ẹ o, ma vbe wẹ gba ru ma ni ne u ya gbe Osazẹ ra? Ne u na suẹn yọ mwẹ họ. Osazẹ, ọ khian wẹ huan. Iguẹ rhu ma nia. Irẹn uloko a, ọ kha ne u mu a rrie a. A zi ọghẹdẹ, ọ na gbe ẹvbo kan mwẹ vbọ yi. Hẹn. Oye na bo ivbi agbọn. Oye na bo ivbi agbọn. Ibọkpa, ibọ. In short, why is this Osanobua? I am tired of this woman. After 4? Hey. Morning. Where will you see? Te I gha rrie church, I do church na ke evba nia ya. U ya sosa. Emwi igho wa mu wẹ ya na wa na. Eh? So wẹ i value igho sẹ mẹ, ne ọ wẹ ne ọ wẹ wa. You no have time for me? Eh? Look at the time. After 4. Dẹghẹ ya. U dẹghẹ ya. You are still counting money. Now you stop me, editor. Ah. We go a mistake. Like, stop me. Go make money. Can I get a table? Ah. U ye kigho. Huh? Ah. Okay. u na, u khian khu mwẹ fi ore na. E problem rọ ni, ikhuo ya kpọghọ ẹre. Wẹ te ya rrie nian, de nọ i kan mwẹ. Ma miẹn eke ne I wa do nian, rẹn I wa ọdafẹn mwẹ. I wa mwẹ ọghọghọ zẹ vbene I wa do ẹki mwẹ. Ẹki ọghe ọdafẹn ruẹ? Eh? De nọ i tie ọdafẹn mwẹ. Sit down. Let me put it on. Check. That's stupid. Ẹki ọdafẹn ruẹ? Huh? Ẹ tu wẹ a fi khuo. De nọ i kan mwẹ. Ẹki ni vbene I degbe ta ẹre, ọ ọdafẹn mwẹ. Uhọhọ vbe ikhuo hia nọ i lẹ, nọ i vuọn Ẹdo na ẹvẹvẹ ne ọ kan mwẹ rrọọ. Ma understand mwẹ, ẹki ni, ẹdẹ a gbe, ẹki ni yeri. Ọna ẹmwẹ oya ne Ọkpọsa khin. Ẹ i ghi wu. Ẹ i ghi wu. Iye, ọmwa nọ kpa tira mwẹ eni ovbi ẹre. Imẹ a wa gu uwẹ guan, sokpan ne ọ kọ wẹ kọrre. Uni ẹwọrọ awọrọ ni nẹ, ne ẹmwẹ ọyinmwẹ vbe owa ọdọ, ẹ u rhie tie ọmwa, ẹ gu uwa vbọ ẹre kherhe. Ẹ zẹdẹ gu uwa vbọ ẹre, wa khian gua owa ne uwa khian gha ye. Iye ni ne uhunmwu dan ẹvbo na wẹ ye, wẹ ma rẹn emwi ne ọ sunu. Ne a na miẹn ghe ọ rhie ọdọ ẹre, ọ rhie etọn ẹre, wa do rhie la mwẹ owa. I mwẹ obọ vbọ. Imẹ khama uwẹ na ne u werriegbe ruẹ, ne u rẹn dinmwi. Erriọ vbe miẹn ọvbokhan vbe agbọn, I wa gu ẹguan ne ovbi a dẹ, u gu zẹ yọ mwẹ. A? Iye, wẹ a rọnmwẹ imẹ ra? I rọnmwẹ, ikhuo hia kpẹe. De uwẹ wẹ ọghọ ni na, mẹ gha gualọ okhuo rhie ne uwẹ. A wa wo, a wo ọghe okhuo mẹ. I ghi mẹ. I tama ruẹ nẹ. Mẹ ọ biọ. Lare, lare, lare. Ẹgiẹ mwẹ na sẹ vbe mẹ rẹ. Ẹhẹn. Ọ sẹrriọ nẹ. Ọ ka gbe mẹ, ya khama ẹn nẹ, wẹ rhie. Wẹ te vbene ọ zẹ gbe mẹ a? Ọ ka gbe ọ biẹ uwẹ ni nẹ. A, mẹ ọ biẹ uwẹ ye ẹgbẹ ni. Wa ya tama uwa wo, ta khian wo, wẹ, iyọn gbe iye, iyọn gbe ra. Ẹ khian. Oghe nọ. Ẹ khian họn unu ẹ. I lele ruẹ gbe ra. I do ta. I ma do ta. Ẹ ya fi ogo vbe ẹki ọba na. Ẹ bọ na, ẹ bọ hia ma ẹ. Usa mwẹ ya vberriọ. Usa mwẹ ya vbe okhan na. Ọ ma, ọ gha lọghọ nẹ ighe wẹ. Iye, Osa gu mwẹ de ye unu agbọn. Jesus! Imade, Osa gu mwẹ de ye unu agbọn, wa ghẹ ru ẹmwẹ agbọn gbe o, wẹ vbe ya obọ Osa mwẹ ni ra. Imade, Osa gu mwẹ de ye unu agbọn, wa ghẹ ru ẹmwẹ agbọn gbe o, wẹ vbe ya obọ Osa mwẹ ni ra. Imade, Osa gu mwẹ de ye unu agbọn, wa ghẹ ru ẹmwẹ agbọn gbe o. Idia, idia, idia. The pains ne uwa mwẹ vbe ototọ vbe ya. Okay. We're all right now. We think about it, come on, my heart is changing. So we can't want to go there. When you come, we check where you see. Okay. If there's any problem, ma'am, or with any of the nurses, ma'am, okay. Okay. Everything is okay. In fact, we're still discharging her now. Imade, Osa ẹkun ẹdẹ ye unu agbọn, wa ghẹ wẹ emwa kpọgbe o, ovbi ẹre Osa mwẹ ne erha. Imade, Osa ẹkun ẹdẹ ye unu agbọn, wa ghẹ wẹ emwa kpọgbe o, ovbi ẹre Osa mwẹ ne erha. Erha uwẹ vbo nọ? Erha mwẹ wu nẹ. Erha uwẹ wu nẹ? Okay. La tu egbe. A na khin Imade. Ọ sẹ ruẹ. Ọ sẹ ruẹ. Ẹn, uwẹ ne u do gbe ọna ye ọmwa owa. Ẹ i ma de ye unu agbọn, uwẹ ne u do gbe ọna ye ọmwa owa. Lahọ, I rhie erha mwẹ deba ne I ka ohia ne I biẹ mwẹ ya rinmwian. Mu ọse ruẹ ladian. Ẹ do gbe ye ọmwa owa, I mwẹ te emwa na. Duhọin, ugberra ne ọ gbe iyuẹ nẹ, ọse ruẹ ghe Osazẹ, u vbe gbe nẹ, u ho ne u do gbe ọna ye ọmwa owa. Yẹrẹ, azagba zẹ ẹrinmwi. Baba, I ya zẹ, I ma emwi ne ọ gbe Osazẹ, I ma emwi ne ọ gbe erha mwẹ, I ma ọkpẹ mwẹ eva, Baba, I ya zẹ. U gha zẹ, u gha zẹ, erha vbe iyuẹ wa gu ẹdẹ ọkpa, u gha zẹ, ọse ruẹ ghe Osazẹ, ọ vbe wu lele, u gha zẹ, azẹ ne ọ sẹ ruẹ ọ gha gbuẹ o. Lahọ, ne u gie tota ye owa ne u la owa. Wẹ a ta na yi, ọ gha gbe ruẹ to mwẹ. Ukpalẹ ikpia bọ ne emwi ni ẹdẹ ruẹ, u gha fi egbe werriegbe. Erriọ uwẹ wa vbe sẹ, ne I khama ruẹ, ọmwa ke ọmwa ne ọ lele azangban zẹ emwi na khian, uwu ọ ya ha iran ẹse. Erha ọ gbe ẹre ua, iye ọ gbe ẹre ua, ọse ọre ghe Osazẹ, erriọ vbe gbe ẹre ua. Wẹ ọ ghi sẹ ọre egbe, ọ da mwẹ nuẹn kpọlọ gbe. Baba, I ma ghi viọ. Nọ viọ ẹre. Nọ dẹghe nọ rhie. Nọ ya viọ ẹre. Lahọ. Ẹ la mwẹ owa. I ma gu mwẹ tobọ mwẹ ya viọ ẹre. Baba, ah? La mwẹ owa. Baba, la mwẹ owa, baba. Ẹ nọ viọ ye nene. Ẹ ma na, na zọn ẹ kue ye ma. La, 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 wa mu ehin wa rre. Wa hẹlẹ o. Hey! gbe iyuẹ. Imade, Osa gun ẹdẹ ye unu agbọn, wa ghẹ wẹ mwa agbọn gbe o, ovbi ẹre obọ Osa mwẹ ne ra. Imade, Osa gun ẹdẹ ye unu agbọn, wa ghẹ wẹ mwa agbọn gbe o, ovbi ẹre obọ Osa mwẹ ne ra. Imade, Osa gun ẹdẹ. Efe ko gha miẹn khian o, u bọ wọn avbe agbọn. Ọ ye hẹ, ekpa ru ghi gua asọn gua avan, azagba zẹ ẹre. Ẹgi, wẹ vbe gie na, koyọ. Patient nẹ dẹ rọ. Ọ i miẹn a dee na. Ọ sunu, I hope no problem. Ẹ, problem rọ. Ilọjẹ ye wa wẹ ọkpa vbe ọfọkọ rọ na. Ah, hotel? How? What's on na rere hotel? Zẹ ti ba rre a lọjọ wa ye. Ẹmwẹ erha vbe iye ne ọ khian sick. Wa mi, nọ na ghe ya ma rre. Degbe ma vbe run, you can bring her back to this place. I just want to go back in also the thing we mu ya ba. Ọtiọnrẹn ne okpia whether uzi or uze. Ọ ru emwi agbọn ta ru emwi agbọn wẹ. Erha vbe iye igho. Ẹghi mwẹ erha mwẹ ye. That's the problem. Ẹghi mwẹ erha mwẹ ye. Ọ wẹ inu ye vbe ta serious wẹ ọ na gberra gbe ye. I mean, I don't want to go here. When okay, I just thank God for my life. What kind of man? I would have been in problem now. Ẹgẹ, you have to be very careful. No, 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 no. I will take care of that. Ah, oh, they don't come. Oh, no, no, no. Well, yeah, try and check it. Koyo. So I'm grateful everyone who. Koyo. Koyo. Ya yo, ya yo. Okay. Koyo. Ọmọ. Uwẹ do. Doctor! Mama! Ọmọ ka vbe treat ẹdẹrriọ. Egbe wọ fẹ. Ọmọ, irẹn vbo nian, kpaegbe, kpaegbe. Irẹn vbo nian. Ọrọre. Ọmọ wa sẹ aye, wa want to go to hospital. Wa rrie owa. Imẹ ke na zẹ guest wa ni khama ọkhan mwẹ khian rere ma. Dekẹ u rrie vbọ. La moto, la moto. white nọ rrọọ, eva vbe owiẹ, ọkpa vbe avan, eva vbe ota. Ọha. Ah, ọdafẹn si mwẹ na do mu. Ẹ ka mẹ sẹ. Mama doctor. Okay, ya do check your phone. Okay, ya ka ma wu. Bye bye. Ma kha wẹ as from 7:38, ọ gha ya rre. Rre late na, I ma rre nẹ. 8:30, yeah. 8, around 11 nọ, ivbi ẹnẹ ne u ke rre. Ọmọ ne I gha tama wẹ, ọ zẹ ne I na mudia. Iran ma. It's true. Iran ma. Lẹta nọ. Wẹ ya ẹre o. Ya confirm ẹnẹ o, ke a ye na. Then, the way na plan for our marriage. Yes, now. I will. Good. Yeah, darling. Love you too. Ọbokhian, wa wẹ ne I ru nuẹn. Emwi ne ọ rre baba, ọre emọ wẹ. Imẹ họn vbe ore wẹ ọdafẹn mwẹ, ọ rhie okhuo ọvbehe ba mẹ. Mẹ vbe sẹ evba, okhuo nii na wa ho ne ọ vbe miẹn mwẹ uhunmwu, ne ọ gbe mwẹ ba mwẹ ọdọ ne imẹ ye gbe owiẹ ọkpa rọnmwẹ. Ọni ma vbọ. Ne ọ ma rẹn vbene ima vbe ya sẹ ẹre. Emwi ho ne u mẹ baba, ne a miẹn wẹ I i ki rẹn ne ọ i rre ikun, ọ ye mwẹ mu. Iyọnọ, iyọnọ. Nọni nọ, a gha ruẹ. Sokpan ọmwa ne u guan kan na, wẹ yayi wẹ ọmwa ẹvbo ne ọ wu iran gua. I ya ma vbe to ghe ma ruẹ. I ya to ghe ma ruẹ. Emwi ne ọ wa mwamwa vbe ekhọe wa ni khin, imẹ wa miẹn asọn vbe avan owẹ vbe a vbe yọ rre. Mẹ fere. Na iwinna, na iwinna ẹre ka mẹ fere. Irẹn wo ma ka sẹ emwa dẹ o. Mẹ fere, mẹ fe ye otọ. Sọsọ ni mẹ wẹ ne uwẹ ru ni mẹ. A wu nẹ sin. Hey! Wa gha dee. Ẹdẹ a mu ihu khian ọmwa, ẹ oghe, rriọ nọ. Miẹn, u gha sẹ owa, agbọn ya gha vbiẹ nẹ, u ladian vbe iba ẹre, u tie eni ẹre yọ, wa tie eni ẹre yọ nẹ, u rhie ẹre ye obọ, u ma ẹe. Wa ma ẹe fo nẹ, kemwikemwi ne ọ ghi rre ọwọnriọn, u ta ye uwẹ ẹre. Vbene u ho ne ọ ya winna ẹre, u ta ye uwẹ ẹre, u fi ẹe fua. Ọnii ugbẹe, ọnii ugbẹe. Sokpan ọkpa nọ, de ọ ma ru wẹ khọ, wẹ na vbe zẹ vbe uwo ne u gbe, wẹ ọ ghi rẹn o. Wa vbe rhie ima, ọ ghi yan rẹn, ọ khian gba mu ivẹ. Emwi yọn ẹsẹ, mẹ te iran rrie owa. Wẹ vbene I khama ruẹ o. Imade, Osa gu mwẹ de ye unu agbọn, wa ghẹ ru ẹmwẹ agbọn gbe o. Ivbi ẹre Obosa mwẹ ne erha. Imade, Osa ẹkun mwẹ de ye unu agbọn. Ọsẹ vbe ẹvbo khian? Ọmọ zẹ ne ọ sẹ na, emwi ya ye. Ekpọ Osa. Kọ, I ma khian te rre. Ọ vbe ne ọ sẹ na do miẹn ruẹ, rhunmwuda ọkpokpọ yọ a khe, a khe vbe yọ ukpo. Vbọ wẹ? Emwi rhọkpa. Vbọ wẹ emwi rhọkpa re? Wẹ ne I tama ruẹ, ọsẹ ma ruẹ gba khin. I ka vbe miẹn ovbi ọmwa ọkpa ọmọtẹ vbe ẹdẹrriọ, ọvbokhan ọkpa na miẹn ọmọtẹ vbe odẹ. Ọnii a wu imẹ. Iran vbe okhuo ọkpa, one girl, wẹ a miẹn girl na, ọ wa zokọ. Ẹmwata. Black is beautiful. Ọ na miẹn vbe ọdọ na ya do tama ruẹ, nene the girl black, ọ wa zokọ, ọ sokpan. Ẹmwata. Ne ọ vbe tama ruẹ ọsẹ mwẹ rhunmwuda wẹ, iran mu koko rre ban na, iran do khu uwẹ ye uwa rre, ẹna wẹ a do tama ruẹ. Ọ ma ta la yẹn rrọọ, mẹ ọ bude. Wẹ emwi ne I ta na? Mẹ ọ bude. Ma wẹ nọ ni vbe ya sẹ ẹzọ ne uwa o. Ọ na ọsẹ mwẹ khian sẹtin do tama ruẹ. Ne ẹ si ẹzọ. Vbene ọ na wẹ fo. Imade, Osa ẹkun mwẹ de ye unu agbọn, wa ghẹ ruẹ emwa agbọn gbe o, wẹ ivbi ẹre Obosa mwẹ ne erha. Imade, Osa ẹkun mwẹ de ye unu agbọn, wa ghẹ ruẹ emwa agbọn gbe o, wẹ ivbi ẹre Obosa. Wẹ na vbe ye ẹre na? Kọ. Emwi rre wẹ na. Tama ẹre ọ, anything. Kọ. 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 La sa ma gu ma gu ma. Ẹ a mẹ ọkpa. Ẹ a mẹ, igbe a mẹ ọkpa. Wa i wẹ nẹ, u vbe rhie iwinna. U kpa ye owa ne u ya mu ni biẹ ke ikhuo khian. Ẹdẹrriọ, ya miẹn. Ovbi ọkọ, okhuo ọkpa ne kherhe. U na re ke odọ ọkpa, u na rrie hotel. U na ya mu igbe agha ne ọ ma rẹn egbe ni. Mẹ ọ gbuọ uhunmwu gbuọ, mẹ ọ khian gbuọ uhunmwu. Ọnii mẹ. A si ẹvbo dan. Ọ zẹ kpe wẹ dọtọ khin, dọtọ ya, dọtọ sọnnọ. Wẹ ne sa mẹ gbe. Ẹ a mu ọkpa khian ru. Iye dẹ mwẹ ghẹ nọ. Mwẹ ghẹ mẹ. Kọ egbe ya wọ mwẹ na, iye dẹ mwẹ ghẹ nọ. Mwẹ ghẹ mẹ. U khian wẹ egbe mwẹ, u khian, ẹ khian miẹn ọkpa ne uwa wẹ egbe ya miẹn ghẹ, ne uwa ya kha ghẹ, u khian, eru khian wọ na, u khian ye wọ ni. Bẹghe emwi ne u wọn na, ne ọ gbuọ uhunmwu na. Ọna okaro kevbe okiekie ne uwa i wẹ egbe wọn sẹ. Wa ya kha. Ugbegbe ne ọ ta. Agbọn wẹ ye na. Ọmọ zẹ. Wa wọ rhia. Ọmọ zẹ. Ah! Ovbi ọkhan mwẹ miẹn owa imoto. Ẹ ọ tuẹ lele nọ. Ẹhẹn, ọ vbe na agbọn vbe miẹn. That means, ọtẹn mwẹ ne kherhe, ẹ uwa mu, ma bẹghe te uwa gu ya. Ọ tuẹ ne kherhe ọ rhulẹ bu ẹre, ọ wẹ egbe ma rran yọ. Iye mwẹ. Iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iwọ, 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 la, ẹwu, iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ wo, iye mwẹ, iye mwẹ, iye o. Uki su wẹ nẹ, wẹ ma miẹn ghẹ, Vbene ku wẹ ye? Doctor Ebose wẹ ne iran dee next week. So, I try ne I ya nọ. Today is just Saturday now. So, Monday, I show. And that is baby boy there. No, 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 no. Hey, again, Junior. You started. Oh, God. Daddy, Daddy, wait up, man. I love you. I love you too. I love you. I love you too. I'm going to give you a baby girl. That is interesting. And that will be the transfer. Okay. This latest one, the very market now, guys. Okay. And by the grace of God, Sabo will mean money. Well, hospital in game, we are going to your new house. Oh! I love that. I love you too. I love you too. Okay. Okay, I love you. Thank you very much. Ẹfe, I wẹ ne u te mwẹ eno, u ma ta wa yọn khiọre. Ẹfe, I wẹ ne u te mwẹ eno, u ma ta wa yọn khiọre. Mommy. Spirit, God. Spirit. Spirit, umi na. Wẹ sẹ umi, spirit. Ẹro, ọkpare mwa nọ. Sister. Osanobua kere bilẹ enu ma nẹ. Ẹmwẹ ifo ọkpa ne iran yo, ẹre kevbe iran lọ ẹre gha rrie, ma ya miẹn ototọ ẹmwẹ na. Emwi ọkpa ẹkan wa khẹke, iran wa at this point in time, just one thing, and that is, we are confess ma awa keke kpo vbe ẹvbo ẹre. U ma te tama imẹ o. Osanobua ke rhie ẹre ma mwẹ. We don't need to go into all those details. Ọ khẹke ne u ya rinmwian awa keke vbe okhuo nẹ. You need the forgiveness of your husband and that woman. Vbene ima na miẹn the end of this matter, or else it's something ne ọ ma khẹke ne a sunu. Pastor, I họn nẹ, I gha yo ne I gha rinmwian. Imade, Osa gun mwẹ dẹ ye unu agbọn, wa ghẹ ru ẹmwẹ agbọn gbe o, wẹ vbe ya obọ sa mwẹ ni ra. Why are you crying? Don't cry, don't cry. Wait. Ah, no, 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 no. Yeah. This is your new house. Now, are you gonna allow me? I won't want to be there. Yeah, okay. So, okay, ni hama. Bẹghe. So, if you put me one way, like, bakery wa put up on it. Yeah. Mommy, mommy, away. The same place with me. Okay. Thank you. Hey. How are you? Good. mwẹ ye taxi. Erriọ emwi hia i gha ye, kọkọ ne a ya miẹn wẹ emwi ne I ya sunu da mwẹ. I vbe ya ru ido biẹ. Ekhọe mwẹ ma sọsọ. Ẹghẹ hia ekhọe mwẹ khama mwẹ wẹ ne I dan sunu da mwẹ, sokpan I ma rẹn eke ne ọ lade. Emwi ne I miẹn vbe agbọn na, ọ sẹ egbe wọ mẹ. The truth of the matter is this. That man is not your husband. That is just the truth of the matter. You have committed the sin of adultery. You are living in adultery. Ah, I mean, okpia vbe nọ mọ bu owa. You not know that you have stepped into that marriage. The Bible said, "What God has joined together, let no man put asunder." You're coming into that house, you have scattered that marriage. You're not supposed to be there. That man is not your husband. What you need to do now is this. First and foremost, you must repent of your sins and tell God to forgive you. Then also tell the man to go away, because the okpia ni, he has a wife. The man and the wife, they must, okay, reconcile, or else anything could have happened, because what you have just done, you have given the devil an opening to enter into your life. That is the truth of the matter. So, the only thing you need to do, as a matter of fact, is that you will repent. You have to repent before God. Huh? Let this man know that he's not your husband. I mean, the man is not your husband. You don't marry and look for your own husband. Yeah, no matter what has happened to you in your life, all these things is, Osanobua ho ya si wẹ sikẹgbe. You must realize your mistakes and turn back to God. Otherwise, Osanobua nọ rrọọ, as a man of God, I don't know how to paint or bend issues. I must have to tell you the truth, and that is it. Ọmọ igho ye wọ wan. Ah ah, ọ rhie wa rre registrar. A pastor ọkpa rrọọ ne ọ conduct marriage between the two of you. You see, nothing like that. So what are you now telling me? Ojekpokpa, ode, wa lele, ubiẹ nẹ, then wa nọ. A lie, it's not your husband. That is the truth of the matter. What you need to do is this. Allow the man to go with the wife. Then look for your own husband. You want yourself. Pastor, it's difficult. Difficult as how? I have no hope. Let me tell you, Bible said God is our refuge and our fortress. In fact, God said we don't have any other father apart from Him. If you depend on God and give your life to God, all this we are talking about is an easy thing. That is the truth of the matter. I cannot begin to pet you on this, but it's the truth of the matter. Do you understand? Well, it is my prayer that you will understand. It's my prayer that Arowa o, mẹ nọ la owa nọ ni khin. Come on. La wo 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 la. La wo. Ya ya bọ. La wo. Kpaegbe, kpaegbe. La wo wo la wo. Ya bọ, la wo. Wa wo, ya ya bọ wẹ, wa wo. Oyin te o, iran te ya bọ a. Ha? Wa te gbe wan. Via o, la o, ya bọ mwẹ ye la o. Ama mwẹ via o, a khin. Ku bọ mwẹ si ọdọ. A da fọn. Ma o khin gie khin. Madam, mẹ tobọ mwẹ te vbe gualọ vbene iran vbe do ya miẹn mwẹ. I khama wẹ na wẹ ne ọ rhie mwẹ bu uwẹ a dee, so that vbene emwi hia gha ye ẹre nọ, I ma te a họn ẹre vbe ekhọe wẹ te a rọnmwẹ owa. Ma ma mwẹ eke ne ima na ka wẹ, I ma ka họn ẹre vbe ekhọe, vbe a rọnmwẹ rhunmwuda iyobọ ne ọ rhie mẹ, ẹ ọ ya mwẹ do rọnmwẹ owa. And evba vbe sẹ evba, ẹre ne I ya gberra nẹ, I ya bọ ruẹ nẹ, emwi vbe a i vbe ru ne u la wowo fi uyinmwẹ werriẹ. Ikpe eso wa rrọọ, iran mwẹ ghẹ, like, adafẹn ọghe igie ọ ma te mu egbe ne ọ ya rhie okhuo eva. Rhunmwuda emwi ne u do a ru, u yan uwa rhunmwuda vbe udu ẹki uwa mu aro uwa fua, u do a ru aro uwa vbe ebe ne ọ ma khẹke, fi uyinmwẹ werriẹ. Uyinmwẹ ikhuo ni bun ọkpa adafẹn iran fi ore. And mẹ, uyinmwẹ vbene u do ya treat ẹre, ọ khuẹ fi ore. Ẹ i gbe okpia ne ọ te rhie okhuo eva, ọdafẹn uwẹ ọ mwẹ esi nọ, ọmwa ne ọ ma nọ. Fi uyinmwẹ werriẹ, since ẹre na ya vbe gberra nẹ nian, vbe tae nẹ, wa sẹ owa fi uyinmwẹ werriẹ. Mẹ tobọ imẹ nian, irẹn rhie imẹ yo ẹre. Wẹ vbe okhuo ne ọ rre owa, wẹ ọ yan dọ, imẹ khian rre. So for that simple reason, ya rinmwian u fi uyinmwẹ werriẹ, wa sẹ owa yan ẹse. Avbe emwi ne ọ khẹke ne okhuo a ru, wẹ rhunmwuda vbe udu ẹki ọkpa ne u mu aro uwa fua. Ọdafẹn ọmwa, ọdafẹn ọmwa, a wa nọ. Wan, u la wowo. Wan, mummy, ọ gberra nẹ, ma i ma gui. Imade, Osaẹkun mwẹ de ye unu agbọn, wa ghẹ ru ẹmwẹ agbọn gbe o, wẹ vbe ya obọ sa mwẹ ne erha.